तो आओ यार, अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहे हो, हैं? बहुत तेज हो रहे हो सालो। खैर, आओ शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। Lucky, hailla lóti to shooting gorí faribó mone no lager. Ín ki hoós tui? Kiyá buli hoilé bazar tiya fúrai giyé ehón. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Tiya fúrai zaile goi shooting ruki zaibo goi. Zodi shooting ruki zaile goi mui Malaysia ttú tiya diyé de, ítarare ki juab dim? अबे साले, जो माफ करना, मैं इधर तमीज, तमीज से। गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। Ar mor 4 bosóror sópona ekkuare fúañti nac ói zaibo goi. अरे, टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। कौन चूतिया है, कौन है ये? Eilla thaim mazé añár fan ókkole ki hotá hoó fare né? नहीं। No discussion, direct action. कुछ समझ नहीं आया लेकिन अच्छा लगा। असंभव! असंभव! बहनचोद असंभव! Scene yián no haçibo, action scene yián. Tuáñlla bóli cigarette de thañgi sailam, eén cúndor gorí dilam de, tarfore no haçile ar ki fáñsa director bóle de. गजब बेइज्जती है। Tóile ar tó ar fiça hái faccí nái re. Na, na, tui basi giyé goi. Real life ot tó basi giyé goi, film ot tó fiça hánat tó basi giyé goi. Dóst, tiya 95,000 diya faiyé de, í halla diya faiyé de. Malaysia ttú Anas olla shooting olla hoiyóre ekzone kissú tiya diyé. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार। Dóst, Made in Burma film uggwá accíl, íba añár gunda role hone loiye. इससे चूतिया बात कुछ हो नहीं सकती। Ó manúic gua añár dorbarot aiccé, ze manúic guattú niki mout aiccé. बेकसूरों को मार रही थी, बहुत मारा, मतलब माँ चोद दी। चले, एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। Añár gundagarir mazé ze oñl deháiye, taré yó fana goijjí. क्या गुंडा बनेगा रे तू? ও তো মরে যাবে। কাম সেরা ফেলাইছেন ভাই আপনি, কাম সেরা ফেলাইছেন। একদম বাম্পার মারছেন এবার। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। ये क्या है? E Anas Lucky, ekná gorí tíya. क्या बोला तूने? Tui haré basaitó sódde, híte tor bos óiliyo toré maittá di feçáil de, thára asé né? कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं। Aijja ekkuare mari zodi fúrai felaile, kaháni hótom. Well done, तालियां होनी चाहिए यार तुम्हारे लिए। Film íba release gorí no farar haron naki? क्या बोला तूने? Dóst, añára 1 lak film upload gorí faijjum. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Añí mone hoilé shooting no gorí tamile. Ó bái, bái, en zodi oinno jinis zodi kimoti óito, lakó bái, en bái, en sára óito. ये दोनों कौन है? दोनों इंसान हैं। मुझे तो शैतान लग रहे हैं। अबे, पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। लेकिन नहीं, तुम्हारी गांड में चनूने, चनूने काट रहे हैं। Shooting no ruke man, zettí óibo goi shooting ibá complete gora foribó añárattú. Antóile añárar beci corom óibo bái. Ek hotá hoilé ki hoibar no bái? Ekdom cutiya. सही बता रहा हूँ, अब रियल कहानी हो दिया, एकदम चूतिया, बकवास फिल्म। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे जितनी हवस निकालनी है उतनी हवस निकालो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ यार, कुछ उखाड़ लें यार, जिंदगी में कुछ कर लें हैं। बाय।